Selamat tinggal, ayam. Engkau terkena penyakit ngorok, lalu berbagai obat pun sudah diberikan. Ada tetrakol, bahkan berbagai obat-obat lainnya untuk membuatmu agar engkau sehat. Namun ketetapan berlaku lain. Sehingga engkau pun masih terus sakit sampai pada akhirnya engkau meninggalkan rekan-rekan lainmu. Itulah jejak makhluk yang hidup dari tiada diadakan, lalu berkelana di dalam hidup ini, pada akhirnya menutup matanya kembali dalam ketiadaan. Manusia pun seperti itu, bahwa mereka dari tiada lalu diadakan, lalu menikmati sandiwara-sandiwara panggung dunia ini. Ada yang tak sadar dan ada yang sadar. Ada yang lalai dan ada yang istiqomah. Yang pada akhirnya semua akan kembali ke sisi Tuhan. Sesungguhnya segala yang hidup ini bersumber dari Yang Maha Hidup. Karena itu, gunakanlah hidup dengan sebaik-baiknya. Hidup selalu beserta dengan Tuhan.